The Egyptian plover, Pluvianus aegyptius, also known as the crocodile bird, is a wader, the only member of the genus Pluvianus. Formerly placed in the pratincole and courser family, Glareolidae, it is now regarded as the sole member of its own monotypic family Pluvianidae. The species is one of several plovers doubtfully associated with the trocodile bird mentioned in a supposed cleaning symbiosis with the Nile crocodile. The Egyptian plover is a striking and unmistakable species. The 19 to 21 centimeters long adult has a black crown, back, eye mask and breastband. The rest of the head is white. The remaining upper part plumage is blue-gray, and the underparts are orange. The longish legs are blue-gray. In flight, it is even more spectacular, with the black crown and back contrasting with the gray of the upper parts and wings. The flight feathers are brilliant white crossed by a black bar. From below, the flying bird is entirely white, apart from the orange belly and black wing bar. After landing, members of a pair greet each other by raising their wings in an elaborate ceremony that shows off the black and white markings. The sexes are similar, but juveniles are duller and the black marking are intermixed with brown. The Egyptian plover is a localized resident in tropical sub-Saharan Africa. It breeds on sandbars in very large rivers. Despite its vernacular and scientific names, it is not present in modern-day Egypt. However, when it was described in 1758 by Carolus Linnaeus, the Egyptian state encompassed much of the territory that the bird is found in, including Sudan, Chad, and Ethiopia. This usually very tame bird is found in pairs or small groups near water. It feeds by pecking for insects. The call is a high-pitched krrr krrr krrr. Due to how tame it is, people often get closer than is safe. Its 2 or 3 eggs are not incubated, but are buried in warm sand, temperature control being achieved by the adult sitting on the eggs with a water-soaked belly to cool them. If the adult leaves the nest, it smooths sand over the eggs. Though if it is frightened, the job may be hasty. The chicks are precocial, and can run as soon as they are hatched and feed themselves shortly afterwards. The adults cool the chicks in the same way as with the eggs. The chicks may drink water from the adult's belly feathers. The adults bury the chicks in the sand temporarily if danger threatens. The bird is sometimes referred to as the crocodile bird for its symbiotic relationship with crocodiles, according to Herodotus. The crocodiles lie on the shore with their mouths open, and a bird called trocodile flies into the crocodile's mouths so as to feed on decaying meat lodged between the crocodile's teeth. The identification of the trocodile with any particular plover is doubtful, and the cleaning symbiosis itself has never been documented by video or photographic evidence. El chorlito egipcio, Pluvianus aegyptius, también conocido como pájaro cocodrilo, es un ave zancuda, el único miembro del género Pluvianus. Anteriormente ubicado en la familia de canastera y corcel, Glareolidae, ahora se considera como el único miembro de su propia familia monotípica Pluvianidae. La especie es uno de varios chorlitos dudosamente asociados con el ave, Trochilus, mencionada en una supuesta simbiosis de limpieza con el Nilo. Cocodrilo. El chorlito egipcio es una especie llamativa e inconfundible. El adulto de 19 a 21 centímetros de largo tiene la coronilla, la espalda, el antifaz y la banda del pecho de color negro. El resto de la cabeza es blanco. El plumaje restante de la parte superior es de color gris azulado y las partes inferiores son de color naranja. Las patas alargadas son de color gris azulado. En vuelo es aún más espectacular, con la corona y el dorso negros contrastando con el gris de las partes superiores y las alas.
Las plumas de vuelo son de color blanco brillante atravesadas por una barra negra. Desde abajo, el ave voladora es completamente blanca, excepto el vientre naranja y la barra ala negra. Después del aterrizaje, los miembros de la pareja se saludan levantando sus alas en una elaborada ceremonia que muestra las marcas blancas y negras. Los sexos son similares, pero los juveniles son más apagados y las marcas negras se mezclan con las marrones. El chorlito egipcio es un residente localizado en el África subsahariana tropical. Se reproduce en bancos de arena de ríos muy grandes. A pesar de sus nombres vernáculos y científicos, no está presente en el Egipto actual. Sin embargo, cuando Carolus Linnaeus la describió en 1758, el estado egipcio abarcaba gran parte del territorio en el que se encuentra el ave, incluidos Sudán, Chad y Etiopía. Esta ave generalmente muy mansa se encuentra en parejas o pequeños grupos cerca del agua. Se alimenta picoteando en busca de insectos. La llamada es un krrr agudo. Debido a lo manso que es, la gente suele acercarse más de lo que es seguro. Sus 2 o 3 huevos no se incuban, sino que se entierran en arena tibia. El adulto controla la temperatura sentándose sobre los huevos con el vientre empapado de agua para enfriarlos. Si el adulto abandona el nido, extiende arena sobre los huevos. Aunque si tiene miedo el trabajo puede ser apresurado. Los polluelos son precoces, pueden correr nada más nacer y alimentarse poco después. Los adultos enfrían a los polluelos del mismo modo que a los huevos. Los polluelos pueden beber agua de las plumas del vientre del adulto. Los adultos entierran temporalmente a los polluelos en la arena si hay peligro. A veces se hace referencia al pájaro como el pájaro cocodrilo por su relación simbiótica con los cocodrilos. Según Heródoto, los cocodrilos yacen en la orilla con la boca abierta y un pájaro llamado Trochilus vuela hacia la boca de los cocodrilos para alimentarse de la descomposición. Carne alojada entre los dientes de los cocodrilos. La identificación del Trochilus con algún chorlito en particular es dudosa y la simbiosis de limpieza en sí nunca ha sido documentada mediante vídeo o evidencia fotográfica. The Egyptian plover, Pluvianus aegyptius, also known as the crocodile bird, is a wader, the only member of the genus Pluvianus. Formerly placed in the pratincole and courser family, Glareolidae. It is now regarded as the sole member of its own monotypic family Pluvianidae. The species is one of several plovers doubtfully associated with the trochilus bird mentioned in a supposed cleaning symbiosis with the Nile crocodile. The Egyptian plover is a striking and unmistakable species. The 19 to 21 centimeters long adult has a black crown, back, eye mask and breastband.